Hallo an häerzlech wëllkomm zu Filmléift, haut mam hauseegene Parasit vu Marvel. Moment, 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 dat do geet awer besser. Dat ass jo allerhand dat do. Sou, komm. Sou, lo awer. Hallo, hallo, hallo an häerzlech wëllkomm zu enger neier Review vun dem neien DC-Spektakel Shazam. Ech begréissen iech ganz recht häerzlech zënter laangem erëm eng Kéier zu enger neier Episod Filmléift. Dee Film ass super eescht ze huelen an behandelt super wichteg Thematiken an dat ass absolut, absolut kuckenswäert. Wat? Spillen den Tom, dat ass e Polizist, e Jonken, ech mengen den ass grad erauskomm vun der Schoul. Oh freck, oh freck, jo, ah, ok, ech hunn, jo, dat ass ganz, dat ass esou schwéier, gell, dat ass esou schwéier. Bonsoir, bonjour, je m'appelle Karim Kassem, je suis un acteur franco-égyptien. Sou, salut, ech sinn den Nilton Martins, Schauspiller an ech spillen de Miguel am Film Sawa hei hannert mer. Sou, also deen hei kënnt lo grad aus dem Kino, Avatar The Way of Water. Ech hunn net vill Zäit, well et geet gläich an d'Vakanz. Dowéinter direkt hei Intro ab. Häerzlech wëllkomm zu engem neie Video vun mir un aner Filmenthusiasten dobaussen. Kuck der dat dach mol un! Dat kanns de Frame fir Frame kucken an gesäit einfach gäil aus. Jo, sorry, mee sou soll dat jo och ausgesinn. Dat, ah, dat gesäit villverspriechend aus. Ech si virun allem drop gespaant, wéi no oder wéi wäit fort se vun de Comic-Timelines fort ginn. Wat vu Film erwaart? Dat ass eng gutt Fro. Dat heescht, du sëtz an engem Film voller Erwaardungen, du weess absolut net wat kënnt an dat mécht et aus. An dat frësst een halt och emol gären op. An dat ass halt eng eng wonner wonnerbar Erëmspigelung vun deene vun deene Momenter. Jo, déi honnertst Episod Filmléift ass op mengem Kanal an ech wollt dës Situatioun an huelen e Video ze maache fir jidderengem deen do supported huet grousse grousse Merci ze soen an Wou ech dat Ganzt gestart hunn, hat ech ni geduet, dass ech elo iergendwann eng Kéier 100 Episoden hei zustan kréien an iwwerhaapt en super gefëlltenen YouTube-Account hunn, wou ech meng Kreativitéit erausloosse kann a wou sech eng Passioun entwéckelt huet, wou ech net geduet hätt, dass se iwwerhaapt do ass. An dat ass einfach mega, mega schéine Moment grad fir mech, wou ech soen, ey, dat do muss, dat do muss ech feieren. An Jo, wat gëtt et do nach vill ze zielen, ausser villmools, villmools Merci fir cool Momenter, fir nach hoffentlech cool Momenter, déi wäerte kommen, fir vill interessant a cool Leit, déi ech duerft kenneléieren, mat deenen ech duerft, schonn duerft schaffen an wat fir Weeër sech opgedoen hunn, fir dat Ganzt nach kënnen weider ze féieren. An jo. Dowéinter nach eng Kéier elo zum Schluss villmools Merci an ech hoffen op nach weider vill flott Episoden a vill flott Formater a vill Interaktioune mat iech. Mir gesinn eis a ganz ville weideren Episoden.